halaman 43. Nomor 278. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Ujar Sidin, apabila ingin membersihkan hati, maka bersihkanlah anggota luar dulu. Kada mau langsung ke hati. Taubat dulu dari maksiat zahir. Hanyar kawa kita membersihi hati atau taubat daripada maksiat batin. Karena hati dan anggota itu berhubungan. Ini ada sebagian orang, maksudnya bebinian lah, disuruh untuk menutup aurat. Jadi yang penting hatiku jangan pakai kerudung. biar kepalaku kada pakai kerudung, yang penting hati ya. Nah itu loh betul. Yang mulai dari luar dulu, syariat dulu digawi, termasuk taubat syariat, yaitu bertaubat daripada maksiat zahir. Maksiat zahir ini kalau beginian kan, contoh misalnya membuka aurat tuh kan maksiat zahir. Kayak banyak lagi ya Allah, mata ya Allah bertobat dari memandang yang haram, telinga bertobat daripada mendengar yang haram. Itu hanya kawa membersihi hati. Kada mau terpaling, hati dibersihi dulu ya, biar mata mencangangin haram kada mau, kada mau. Nah susunannya nih, tartibnya. Kemudian ini kita bisa memandir aja lah, cuman kita kan bisa juga mengalami ini. Nah, tulisannya apa gitu nah? Kasyaf maknawi, matanya kepada makhluk tetapi hatinya kepada nur Allah. Kasyaf maknawi, matanya ke orang nih diberi kasyaf maknawi, matanya kepada makhluk tetapi hatinya kepada nur Allah. Artinya seseorang ini bila memandang makhluk itu baik berataan, ada lagi yang melihat akan keaibannya. Tapi kalau kasyaf manawi ini matanya kepada makhluk tetapi hatinya kepada nur Allah Subhanahu wa taala. Contohnya ketika seseorang wali yang diberi kasyaf manawi itu dia melihat akan hamba Allah Ta'ala ini berdosa atau maksiat, maka ia kada memandang dengan pandangan hina. Kalau orang sudah memandang kepada nur Allah Ta'ala nih, kada memandang dengan pandangan hina, kada. Dan kasyaf manawi ini hanya diberikan kepada orang yang arif billah, orang yang sudah kenal akan Allah Subhanahu wa taala. Nang kaya nang tadilah kita melihat ada kawan kita sembahyang kada ada tumanina. Kita memandang ini nyata bukan wali-wali Allah. Kalau memandang kepada diri sendiri itu dengan pandangan syariat. Tapi kalau memandang kepada orang lain, apalagi orang lain itu misalnya tersalah atau berbuat maksiat, itu dipandang dengan kacamata hakikat. Atau husnuzon, baik sangka. Contohnya kita tuh melihat, kan kita sudah tahu tadi, bila kada batu maninah kada sah ya Allah. Untuk kita pakai banar fikih itu, kita pakai banar, kita pakai banar syariat. Cuman ketika kita memandang ada orang sembahyang, kita lihat kada batu maninah, jangan ini pasti neraka, pasti jangan. Kita pandang Allah Ta'ala rahmatnya luas gitu ya. Allah Ta'ala memasukkan ke surga itu amal saleh itu bukan syarat untuk masuk surga.
Bisa aja Tuhan memasukkan ke surga itu tanpa amal saleh. Bisa aja Tuhan melepaskan seseorang itu daripada neraka dengan Tuhan ampuni dosa-dosanya. Itu aja kita memandang orang maksiat kah atau ibadahnya kah atau salah. Jadi kita pandang dengan nur Allah Ta'ala. Di antaranya pandang dengan husnuzan, baik sangka, dan pandang dengan keluasan rahmat Allah. Artinya inya ini amun Tuhan menghendaki masuk surga inya nih. Biar inya nih kan sembahyang. Nah, itu kalau memandang kepada orang lah, memandang kita jangan, kita tetap sembahyang. Walaupun inya nih misalnya kada sembahyang, atau sembahyangnya balang kambingan, atau misalnya sembahyangnya kada dapat tumaninah. Tapi Tuhan Maha luas rahmatnya. Allah Ta'ala mungkin saja memasukkan orang ini ke dalam surga dengan Tuhan ampuni dosanya. Karena masuk surga itu, Tuhan masukkan ke surga itu kada disyaratkan orang itu beramal saleh, kada disyaratkan. Saja orang kada dimisi amal saleh sama sekali, cuman ada imannya. Nah, itu kan kada wajib kalau Tuhan masukkan ke neraka orang yang berdosa itu kada wajib pula. Kita misalnya mewajibkan pastinya masuk neraka ya. Kenapa sembayangnya malang kambingan, sembayangnya kada kakaruan. Kita bila berharap pada Tuhan, Tuhan aja ada wajib memasukkan orang yang berdosa ke neraka. Harus saja ada wajib. Namun kada wajib itu bisa juga dimasukkan Tuhan ke surga. Nah, jadi bila memandang orang dengan pandangan hakikat, dengan pandangan husnuzan, dengan pandangan Allah Ta'ala luas rahmatnya. Tidak. Dan kasyaf hissi itu matanya kepada makhluk dan hatinya tembus kepada isi makhluk. Ya, namun memandang aib kurang bisa. Makanya wali-wali Allah Ta'ala itu bila kasyaf hissi ini mengganggu, ya, mengganggu bagi mereka. Kada hakun benar bisi kasyaf hissi ini kenapa? Tali hati aib makhluk, melihat masih terlihat ya aib makhluk. Tapi kalau sudah kasyaf maknawi itu kada lagi melihat memandang makhluk itu hina, kada lagi memandang makhluk itu punya aib, karena inya memandang kepada nur Allah Ta'ala. Itulah orang-orang yang arif billah. Mudahan kita kawa sedikit barang ya Allah dengan berkat tahu nih. Artinya bila kita memandang orang kayak apa umat Nabi Muhammad nih, insya Allah umat Nabi Muhammad tuh kada tinggal diam nanti akhirat, pasti kita memberikan syafaat. Apakah lagi ada hadis Nabi, syafaati di ahlil kabair min ummati, syafaatku akan aku berikan kepada orang-orang yang mengerja dosa besar di kalangan umatku. Amunnya umat Nabi Muhammad yang kada tapi berdosa nih, biar kada diberi syafaat. Ibaratnya tak nyaman aja masuk surga. Nang diperhatikan Nabi itu nanti di akhirat, yaitu umatnya nang banyak bisi dosa nih. Nang diperhatikan Nabi nang kayak apa supaya ini jangan kekal di neraka, supaya jangan masuk neraka. Itu. Terus ahabul a'mal 'indallah adwamuha wa in qalla. Yang artinya paling disukai amalan di sisi Allah yaitu istiqomah walaupun sedikit. Nah, biasanya itu amalan yang paling disukai Allah Ta'ala kepada kita nih, amalan itu istiqomah walaupun sedikit. Contoh misalnya membaca salawat biar 10 kali sehari, tapi rutin, daripada banyak 1000 aja, soalnya 2 tahun nggak lagi baca. Nah, jadi amalan yang paling dicintai insya Allah walaupun sedikit, yang penting rutin, yang penting istiqomah. Istiqomah. Maka pulang bila orang kau istiqomah nih pulang, itulah hakikatnya karamat. Al istiqomah khairun min alfi karamah. Bahkan istiqomah itu lebih hebat daripada 1000 karamat. Ulun aja di zaman sekarang lah.
Mahat ulama-ulama kita tuh kan pernah pengelon melihat sidin ceramang di atas angin, udah pernah. Berjajak di atas banyu, udah pernah. Itu sebenarnya bukan karamat. Itu kesaktian aja. Nang bujuk karamat itu napa? Sidin mengajar rutin, mengajar istiqomah, bahkan garing kok tetap mengajar. Itu hakikatnya karamat. Sidin sembahyang tahajud misalnya setiap malam, ada putus-putusnya walaupun garing. Sidin istiqomah nuntut ilmu, sidin istiqomah membantu orang. Nah itu sebenarnya karamat. Nang buju-buju karamat istiqomah dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Amun yang tiramang di atas angin itu burung gini bisa. Ada bingung kita. Nang berjalan di atas banyu kodok gini bisa, berjalan di atas banyu. Banyalam di bawah banyu iwak gini bisa. Terus mencari jauh-jauh. Bahkan Dajjal gini harap kayak itu. Cuman Dajjal adalah nya sembahyang tahajud, adalah nya mengajar agama. Nah, ada. Apabila terkumpul antara yang halal dengan yang haram, maka kalah yang halal. Duit inilah, anggaplah 100 ribu, ada misalnya 100 rupiah. Nang haram 100 ribu tadi misalnya kalau halal, kecuali 100 rupiah haram. Haram jadinya berataan itu. Seandainya nang 100 ribu tuh, nang di situ ada 100 rupiah hasilnya haram, ditukarkan ke baju, bajunya dibawa sembahyang, bisa kan diterima Tuhan sembahyang, karena ada nang haram 100 rupiah. Kalah nang halal nang banyak tadi. Apabila ada nang haram sedikit, nang tercampur di situ, ditukarkan makanan, dimakan haram. Nah kayak itu. Jadi jangan ada nang haram. Harus 100% halal. Misalnya emangnya kita diberi orang, asal kita kada tahu asalnya ya. Al halalu ma yuhila aslu. Artinya halal itu kita kada tahu asalnya. Tak memberi orang, kita kada kenal juga, halal aja dah. Kita kada tahu asalnya. Tapi lamun kita tahu nih, pian memberi ulun, pian apa usaha pian? Pian bagian di mana? Aku bagian di Tanjung. Apa usaha pian? Aku berjualan sabu-sabu. Jadi haram tahu kita sudah asal usulnya. Harus ditakuni. Kita kada kenal tuh kan orang memberi kada ditakuni. Nah halal aja. Nah, kecuali kita nang tahu lah gawiannya nang kada halal. Nah itu terima aja duitnya, cuma sampai ke rumah bakar aja lagi. Jangan disayangi. Mubazir itu apabila nang halal dibuang mubazir, nang haram kok ada mubazir. Kawan misalnya ibu berjualan buntut, ya Allah bagi duit kita misalnya 1 juta, maka sayangnya 1 juta nih jangan disayangi mun haram. Buang langsung aja mubazir. Ada yang mubazir nang haram tuh mbak. Ada mubazir kalau haram tuh, mubazir tuh kalau halal tuh dibuang-buang mubazir. Contohnya apa? Menimbai apa tuh? Menimbai baras kuning ditimbai, dibuang-buang, tuh membuang harta. Baras kuning kita tuh, baras kita tuh halal aja tuh, ulihan mengatam, jadi dibuang-buang mubazir. Nah, supaya kada membajir atau apa sudah ayam gitu. Jadi ayam mematuki barasnya itu. Biasanya kan orang apa tuh kesana apa tuh? Orang pengantin aja teh. Lagiannya datang ya. Allahumma shalli ala Muhammad salim. Jawabannya salim. Orang Allahumma shalli wa sallim alaihi. Salawatnya bagus aja Bang ya Allah. Cuman nang bila betimbai baras kuning itu lapas ayam tuh di 3 ikong di situ supaya makan baras kuning itu. Mun kada ayam sih mau makan nih mubazir. Sebiji baras ya tuh nah halal kita buang mubazir. Maka di dalam Quran tuh orang nang mubazir itu ikhwanus syayatin ya. Bakawan bedangsana kawan setan. Setan di mana tempatnya? Di neraka. Apalah kita di neraka juga. Nah kayak itu.
Jangan membuang-buang harta. Nang halal atau nang haram buang aja. Wallahu a'lam bishawab. Mudah kita selalu dalam perlindungan Allah, dalam rahmat Allah, dalam keampunan Allah. Mudah-mudahan kita dapat syafaat Rasulullah SAW. Amin ya rabbal alamin. Ada orang minta bacakan doa selamat ya, supaya sidin selamat sekeluargaan dan kita juga selamat seberataan. Tapi sebelumnya minta bacakan salawat kamilah 3 kali. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي به العقد وتنفرج به الكرم وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويسر الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرم وتقضى وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويسر الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرم وتقضى بالحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستصغم بوجه الكريم وعلى آله وصحبه بكل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من السيئات وترفعنا بها إليك على الدرجات وتبلغنا بأصل الغير من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا اللهم إنا نسألك السلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة بالرزق وطبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة بعد الموت والشهادة عند الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب وأمن من العذاب ونصيب من الجنة وارزق النصر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. Diumumkan kepada jamaah pengajian seberataan, insya Allah kita di masjid ini akan mengadakan acara haul Seman Al-Madani yang insya Allah akan dilaksanakan pada malam Sabtu yang akan datang, mungkinlah tanggal 23 Juni dua minggu lagi yang tidak salah. Jadi diundang perataan jamaah pengajian termasuk jamaah masjid, termasuk warga di Sebonsiran, baik bapak-bapak ataupun ibu-ibu ya. Waktunya sesudah salat Isya malam Sabtu tanggal 23 Juni.